Við erum komin svölu hérna í viðtal í Kringlunni. Nú bara brottför á sunnudaginn og allt að gerast. Við ætlum að fá að taka þig smá í Eurovisionprófið og hvort að þú lifir af tvær vikur í Kænugarði. Það kemur í ljós. Okay. Þú ert stödd í blaðamannahöllinni. Þú ert búin að klára fyrstu æfingu á sviði. Hún gekk hörmulega því að tæknifólki var allt í rugli. Já. Þú mætir hérna blaðamannafund og það náttúrulega þú spurð strax hvernig gekk æfingin Svala? Hún gekk bara ágætlega. Svona nokkur tækni vandamál en eitthvað sem við getum bara lagað. Mjög dyrkulega og fínt. Nú höfum við ekki fengið varhlut á pólitíkinni þetta árið í Kænugarði og mikil styr staðum þáttúku rússa í kenninni. Já. En þú verður spurð það á blaðamannafundi. Mm-hmm. Í hvoru liðinu þú sér til dæmis, þetta Rússlands megin eða Úkraínu megin, hvernig myndirðu reyna að snúa þig út úr því? Sko, fyrsta lagi þá hérna, það erfitt að svara, ég veit náttúrulega ekki öll smáatriði með þetta mál. Ég veit bara að hún fékk ekki að keppa út og hún var í farbanni, þannig að hérna að mér finnst bara leiðilegt að það sé að snúast út í pólitík af því að þetta á að vera engin pólitík að sér að keppni og þetta á að snúast bara að celebrate diversity og koma saman í tónlist og bara leiðilegt að hún sé ekki að taka þátt af því hún rosalega talented en annars þá veit ég bara svo lítið þú veist þessa hérna þessi smáatriði út á hverju hún í farbanni og allt það þannig ég get ekki kannski alveg kommentað á það en mér finnst leiðilegt að hún veri ekki með því mér finnst hún frábær og ótrúlega talented þannig að það leiðilegt að hún sé ekki að keppa. Við sem tökum öll undir það. Það er leiðið þegar keppandi fær ekki að keppa. En nú ertu búin að hérna vera á æfingum og koma fram og viðtölum og allt slíkt í einni bunu og hérna þú ert búin, er ekki búin að komast á klósetti í 7 klukkutíma og þú ætlar að laumast hérna á salernið og það koma 15 brjálaðir spænskir aðdáendur og vilja endilega fá selfie með svölu sinni. Mm-hmm. Hvað gerir Svala? Ég gef þeim selfie. Við held bara í mér. Að sjálfsvega. Æfa drottningablöðurna fyrir þetta. Kæra þakki fyrir Júróprófið sem nú stóðst með glans og gangið vel úti. Fyrir.